Sara vai ser a primeira a experimentar a famosa raspadinha, gente. Ó, que delícia. Ó. Agora vai o quê? Olha lá. Hoje não é pra caprichar, vai ser séria. Nem tanto. Abusa. Olha lá. Tá fácil. Oh, que delícia. Olha lá, bebê. Olha ali. Toma aí, né, Sara, e vê se tá bom. Vamos lá. Experimente. Vê se vai lembrar a infância. Lembrou? Gostoso. Oh. Você já tomou, Flávia? Alguma vez? Não? They tell me that I'm never gonna make it. They want me to do something that could make sense. They hate when I keep dreaming I'll be famous, but I don't give a fuck, I'ma keep chasing.
I got all this potential that's deep inside of me, but they hate when you're successful cause they try to be. They sit there being judgmental because you're trying things, and they just want you to settle and do the right thing. So get a good job, don't slack off. Wake up every morning, make a good impression on your boss. Don't do anything that I wouldn't do, and when you're making money, make sure you don't spend it too soon. Fuck that, I'll do what I wanna do.
Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals, they take us higher. The night's young, it has just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop, as we shout from the top. We're gonna be two hearts running wild. Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals, they take us higher. The night's young, it has just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop, as we shout from the top. We're gonna be two hearts running wild. Now the morning is the afternoon. We lay awake in bed. The laughs so loud as the hours pass. We're gonna do it all again. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop, as we shout from the top. We're gonna be, we're gonna be
gente, vim aqui me despedir de vocês, né? Pelo trabalho de hoje, que vocês estiveram junto comigo. Ó, vocês viram, lavei tudo, o chão dá até um brilho quando você lava. O forro da minha mesa também. Ele tá um pouquinho torto ali, mas tá bom. Lavei também tudo, né, gente? Ó, mostrar direitinho pra vocês. Vocês viram também a faxina que eu dei na minha máquina, né? Tava precisando, gente. Veio uma chuvinha de vento, então encheu ela de poeira. Mas encheu de poeira mesmo, sabe? Então eu dei uma lavada boa nesse chão aqui. Tem coisas ainda pra ser arrumadas, sim, gente, tem. Mas a gente vai devagar, né? Devagar, porque não precisa da gente fazer tudo também de uma vez, né? Então ficou assim. A varanda ficou assim. E pelo jeito, gente, daqui a pouquinho nós vamos ter uma chuvinha. Olha que maravilha. E eu vou me despedindo de vocês aqui desse vlog, com esse céuzinho mais bonito que tá, né? Mesmo com essas nuvenzinhas pretas, mas tá trazendo água para nós, um refrigério também. E que todos possam ficar na paz do Senhor Jesus. E até o nosso próximo vlog. Tchau!